E prome den e 5 facilidad multifuncional ta enrikece su servicionan. Un departamento cu aspecto practico pa area di Noord. Dia 5 di april pasa, a habri un oficina di servicio di impuesto den MFA na Noord. Despues di casi 10 aña, e area tin otro servicio di departamento di impuesto. Esnan cu a expone nan satisfaccion na momento nan ey ta duna nos impresion cu tin nobo na meta di MFA. Na aña 2007, cu nos a stop di duna servicio na Noord, pa motibo di seguridad, y awor, despues di 9 aña, nos ta sumamente satisfecho di por ta back den bario di Noord sirbiendo nos clientenan. Nos ta cuminsa duna servicio di caha y registracion di auto, por ehempel, registra auto, entrega placa di number, haci cambio di number y lo aumenta esaki den futuro tambe cu servicio di front office. Na momento cu e cliente drenta, e ta tuma un number y ta sigui pa piso 2, unda nos tin dos bali. Servicio di calidad, informacion corecto, tocante deber fiscal, ta un prioridad halto pa nos organisacion. Nos sa cu Noord y vecindario ta hopi grandi y nos ta premira cu e tendencia lo bay ta hopi bon. Finalmente, mi kier gradici tur instancia envolvi pa haci e apertura aki posibel. Especialmente tambe mi kier gradici ekipo di Departamento di Impuesto cu a traha duro pa por logra e apertura di nos servicio na Noord. Hunto, nos a cuminsa dal paso grandi pa mehoracion di calidad di nos servicio, pa asina facilita nos clientenan pa por cumpli cu e deber fiscal. Nos tin un vision di desaroya centro di servicio mas moderno, mas eficiente aki den tur nos bario y nos a inicia cu e proyecto di acomodacion multifuncional y e prome cu a keda cla ta esun di Noord. E siguiente lo ta Paradera, cu ta di construccion na e momento aki y durante di otro siman nos lo ta den proceso di gunning di construccion pa loke ta trata MFA di Sabaneta y lo sigui despues esun di Santa Cruz y San Nicolas y cada un di acomodacion ey tambe tin mesun tipo di obhetivo di ofrece un cantidad di servicio. Aki den nos ta acomodando pa un parti importante di servicio cu por haya di MFA, cu ta traha cu nos hulpbestuurskantoor ta hasi awo di un acomodacion mucho mas cu facilidad apropia, cu un atencion miho pa e cliente. Cuminsa mi kier pa e clientenan ta un facilidad cu nan no mester bin na Camacuri pa nan pa asina nan por atende na asunto di impuesto. Y na di dos luga, ta alivia tambe nos kantoor na Camacuri pasobra e ora e dor di concentracion di personanan, nos por duna miho servicio tambe einan. Mi ta spera berdad, manera señora Peters a bisa, cu nos por amplia e servicio den futuro mas aki di tal manera cu un gran parti tur loke e clientenan tin di haber cu impuesto nan por bin aki pa acudi di dje y tambe un facilidad di informacion. Ora cu bo informacion no solamente cobra, nos lo cobra aki nan, pero nos lo kier duna servicio tambe den forma di informacion y comunicacion. Nos echt bay den tur bario nan caminda tambe tin un MFA y haci un bon research di kico hendenan den bario mes kier. Nos por yega traha un cos, pero bo kier traha algo cu hendenan tambe actually usa despues. Dus mama que mee die begin, ja, ook in bota para de un MFA ku vanaf AOW, berdad ta full yen eigenlijk. Maar neem empresa acaba de bisa tur departamento nan ku aki den HBK, MATLAB, dus bo tin un bon combinacion di departamento di gobierno, priva. Y ja, mi mes aki na hopi bia tambe ku bo ta wak hende sinta tur caminda riba podium, riba trapi, cu na wifi ta come, bo sa, ta asina hopi mas miho cu locual ta ta, si so no conoce con e ta bay na e HBK nan prome. Un parti di soño cu nos ta tin pa MFA ta pa tin un servicio aki tambe di biblioteca, caminda hoben por bin despues di scol pa lesa buki, pero tambe di grandi y nan por haci na huiswerk, acceso pa computer y e proyecto ey tambe a realisa y esaki tambe den bon cooperacion cu Biblioteca Nacional di Aruba.